Dostlar, baqıñız menim yanıma nasıl printsessa keldi. Canım, seniñ adıñ ne? Münire. Münire, ya sen qaç yaşındasıñ? Yedi. Yedi yaşındasıñ. Ya böyle dülber anterni saña kim aldı? Anañ? Barbi. Anam. Sen Barbi olacañ bugün? Aysa, Barbi, seni jüri azaları bekley, buyur! Aleyküm selâm, dostlar, devam etemiz. Sanamızda qoqla. Qoqlanıñ adı Munira Mustafayeva. Munire, e? E. Munire, öyle. Pek dülber anteriñ bar. Kim saña bu anterni tikti? Anañ. Kim? Ya ndan aldıñız? Barbi. Barbi saña bağışladı. Ma, bar, yarışqa oyna menim anterimnen dedi, e? Öyle. Men bellesem, pek meraqlı oyun olacaq ve biz sabırsızlıqnen bekleymiz. Selâm aleyküm, hayırlı künler olsun. Sayğılı dostlar, şimdi men böyle acayip hanımlarnıñ yanında biraz da turayım. Siz qaydan keldiñiz? Canköyden. Men körem ki, Canköy tarafında mıtlaq horeografiya tarafından böyle oyunlar inkişaf ete. Şimdi kördim ki, siziñ qızçığıñız böyle bir dülberden dülber oyun icra etti. O nasıl oyun edi? Qoqla oyunı, Barbi. Qoqla oyunı. Özü de qoqla kibi mümkün de öyle aytmağa. Pek güzel obraz seçip alğansıñ. Sağa kelişe qoqla olmağa, sağa aktual da. Qoqlalarnen oynaysıñ da? Onıñ içün öyle güzel oynadıñ. Kene de Münire Mustafayeva ve onıñ ekinci oyunı Amerika qaytarması.